ternyata orang Islam ini ada orang Minang yang tinggal di luar negeri. Malaysia lah dua ko Pak, Malaysia jo Australia, lepas itu ko ke Jepang lah insyaallah. Iya kan? Itu orang Muhammadiyah lu senan membuat musaji. Kalau pergi ke Jepang ko untuk di bandara itu harus tahu lah bahasa Jepang lah. Bahasa Jepang ko kecil kawan tak sulit mempelajari. Masa nu sawanta saya mau privatnya lah dapat. Kalau nyotanyo di orang imigrasi, orang maja. Watashi wa Indonesian desu. Ambo orang Indonesia aja. Kalau nyotanyo namo atau minta apa ke nyalo tabiat. Ba tabiat tu. Domo arigato gozaimasu. Ristawardi desu. Nah, itulah lancar komunikasi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a fahuwa khairul lah wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sadaqallahul azim. Nan kita muliakan Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Hasanah Pekanbaru. Nan kita hormati Bapak RW, Bapak RT, kalau datang Bapak Lurah, kalau datang Bapak Camat, kalau datang Bapak Wali Kota, kalau datang Bapak Gubernur, kalau datang Bapak Presiden yang telah banyak masalah di ujung jabatan beliau. Mudah-mudahan kusui capek selesai, karuh bisa janiah, kok kusui banang dicari ujung jopangka di DPR RI, kok kusui kapak diselesaikan jo sayo, kusui sayo diselesaikan jo paruh, kok kusui sarang tempuo diselesaikan jo api. Ndak ada kusui nanti selesai, ndak ada karuh nanti janiah. Kalau kita mau atau berkemauan menyelesaikannya, kita doakan NKRI tetap bersatu walaupun berbeda pendapat. Orang nan sase-sase mudahan dapat petunjuk dari Allah, mudah-mudahan ditiupkan angin lembut ke dalam hatinya. Kalau tidak taluk jo angin lembut, mudah-mudahan datang dari Allah angin puntiang beliwang. Semoga semua yang terjadi dapat selesai dengan baik. Amin. Nan kita hormati niniak mama urek tunggang pucuk nan boleh dinagari. Dahan rampak daun narimbun jo pusako, putih labe buah nan masak makanan anak kemanakan. Nan tinggi tampak nyuari nan dake jolong basuh, nan badahan cupak jo gantang, barang tiang barih balabeh badaun rimbun jo adai, babuah kato nan bana. Mudah-mudahan nenek mama nan tinggal di Pekanbaru ko walaupun berasal dari Sumbar,
tetap sehat walafiat. Pertama niniak mama dari luar nantu. Iko beliau nan duduk pakai baju dongker dake ambok. Lambangnya luar nantu ko. Lambang kucing warnanya kuning. Kucing itu binatang lihai tinggi, pengaruh bawi bawa. Kuning tandonya kemenangan. Jadi kalau kucing itu melompet dari pagu ke lantai, walaupun sagadang tu badannya raso baroyak rumah gadang. Itulah lambang luak tanah datar. Kalau apa yang berasal dari agam sama jambo, itu luak nan tangga. Simbol sirah harimau campo berani kerana bana hukum nanindak makan bandiang. Pisau Allah tajamlah ado utang dek kita marawikan. Ada Allah agamu ado utang dek kita mamalkan. Kalau ada apa nan berasa dari 50 kota, itu luak nan bonsu. Corak hitam lambangnya kambiang sabah jorela bau saur rumput nanindak makan daun. Orang ini sabar tapi nyo nan dapat reputasi. Contohnya, ada ndak apa-apa bayi memakan sate danguang-danguang? Itu ndak orang danguang-danguang membuat pak orang Bukit Tinggi. Tanyalah ke danguang-danguang. Tapi nan dapat namo orang Payokum buah sate dan danguang. Itulah hebatnya orang sabar. Mudah-mudahan 3 luak tu selalu bersatu sampai karantau ke pasisir, taruh ke ombak nan badabu, kasih kilang ayah bangi, taruh ke Tanjuang sama Lidu, Pucuk Jambi 9 lurah, taruh ke Sialang Balantak Basi. Itulah batik Minangkabau dahulunya. Mudah-mudahan kaum muslimin kita tetap bersatu walaupun tinggal di perantauan. Amin. Nanambor mati alim ulama jadi pandai. Beliau nambah suluh tarang di dunia, bendangnya sampai ke akhirat. Nan duduk bacamin kitab, tagaknya rintang jopi tua. Aye janih tapian suci, tahu dihalal dengan haram, 100 sah dengan bata. Mudah-mudahan alim ulama kita selalu membagi ilmu agama dengan kita dan beliau diredai oleh Allah hendaknya. Amin. Kemudian ternyata ibu-ibu sangat banyak datang. Ibu-ibu terdiri dari ibu-ibu Majelis Taklim MTI. Ada yang kedua organisasinya BKMT, Badan Kontak Majelis Taklim. Yang masuk organisasi Islam yang kerja nyata Muhammadiyah. Apa kerja nyata Muhammadiyah ini? Semenjak dari PAUD sampai perguruan tinggi ada pendidikannya. Kemudian kalau mereka bikin masjid di tempat yang ramai, itu tempat beribadah tingkat 2. Di bawahnya disewakan toko-toko. Mereka punya rumah sakit, mereka punya panti asuhan. Itu nan kerja nyata. Kenapa? Mereka membaca dulu Iqra, Iqra, Iqra sesuai dengan Al-Quran. Iko ada kawan kerja membaca ada. Nah, ini bapak-bapak anak dari kerajaan. Ini kan? Dah ada pedomannya. Mudah-mudahan ibu-ibu nan tagabuang jo Muhammadiyah namanya ibu-ibu Asia. Ya kan? Sudah tu adalah ibu-ibu wirid Yasin. Kalau ada kematian sesudah salat asar, beliau pakai baju seragam datang takziah ke rumah orang yang dapat musibah. Dibacakan surat Yasin bersama-sama dari ayat 1 sampai selesai. Itu ibu-ibu wirid Yasin. Ada ibu-ibu pakai sarawal lepis, cabiak dilutui, selendang nyolilikan kalinya pakai baju kaos sampi. Kemudian naik janjang turun janjang rumah
itu mencatat jo buku jo pena, itu namanya ibu-ibu kapalo julo-julo. Kalau kita kumpulkan semua ibu-ibu, namanya adalah bundo kanduang. Limpape rumah nan gadang, sumara anjuang nan tinggi, kaunduang-unduang ke Madinah, kapayuang panji ke Sarugo. Kok lapa tampe minta nasi, kok awih tampe minum air. Air janih tapian suci. Ambam puru aluang bunian, urang nan duduk je sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega dinan sampi, tahu batinggang dinan tidak. Dek santiang bundokan luang batinggang, satitik minyak dikuali, masaklah dendeng sikua kabau, harum setahun perjalanan. Sagantang bareh di tanah, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnya, di sinan napi mangkoi duit. Puntuang dielo disuruti, bakayu kalupak pisang, masaklah nasi kambang bunga limau. Kok tamakan diraso nasi, 3 tahun tak indah lapa, kok tak coba jo raso gulai, 5 musim taraso jo lamaknya. Itu nan sewanta ko ambo rasokan di rumah Pak RW. Kita doakan Pak RW ke sekeluarga masuk Sarugo. Amin ya Rabbal. Sadonyo jamaah Nurul Sana masuk Sarugo. Syaratnya nan pertamu jan banyak basanda mendengar kaji. Kalau basanda ibilih tidurnya suruh awak lalu. Nan kedua jan mau tak kiri kanan balimpi gelombang jauh Ustaz. Nan ketiga kalau ada nan baru nikah boleh pulang. Ambo nak menahan sikodo. Bab itu karena nikah ko sunnah Nabi. Nyoman yang ko tadi wirid ko sudah maghrib, kironyo sudah isya, nyola taraga jowininya. Iya kan? Maka boleh pulang. Ada? Tidak ada. Siang keluar beko sebelum nambo sudah mengaji, kita sorai baru nikah tadi pagi. Piko buah iya nawat. Lai tadanga ke belakang ibu. Kalau ibu nanurang agam lai tangaran ke belakang. Lai alhamdulillah. Ustaz maraso tahibur kalau dakwahnya kolai tadanga. Kalau indak tu ndak sampai report apa namanya informasi agak. Jadi dari penuturan Bapak pengurus nan kata beliau lah setahun menunggu. Memang payah mengundang Ustaz viral ke Pak. Jadi kan kami mencoba dulu mengundang Ustaz Samad 2 tahun. Kira penyakit Ustaz Samad tu pindah lo kambo. Ikon dan membuat kerajo ada dah wirid direkam, akhirnya masuk video YouTube nyodanga di orang Islam seluruh dunia. Namuh mendengar kaji. Ternyata orang Islam ini ada orang Minang yang tinggal di luar negeri. Malaysia lah 2 ko Pak, Malaysia jo Australia. Lepas itu ko ke Jepang lah insyaallah. Iya kan? Itu orang Muhammadiyah lusinan membuat musaji. Kalau pergi ke Jepang ko untuk di bandara itu harus tahu lah bahasa Jepang lah. Bahasa Jepang ko kecil kawan tak sulit mempelajari. Masa nu sawanta saya bawa privatnya lah dapat. Kalau nyotanya di orang imigrasi, orang macam watashi wa Indonesian desu. Ambo orang Indonesia aja. Kalau nyotanya namo atau minta apa ke nyalo tabiat, tabiat tu. Domo arigato gozaimasu, ristawardi desu. Itulah lancar komunikasi. Tapi kalau nak mengerti Pak seketik sebahasa Jepang tu jadi penyakit. Di mana tu Ustaz? Ketika penjajahan Jepang tahun 42 sampai 45.
Masuklah Jepang ko ke kota Payakumbuh. Di Payakumbuh ko kan banyak induk-induk mengalih kelamai. Ya kan? Nang keciknya orang awak je Jepang ko, kecik induk-induk ko boleh lawan. Bali lawan. Ya kan? Di Payakumbuh kamu tukar jo boleh. Pai poi. Ya kan? Panek pone, pange poge. Anak kecil le mengerti Jepang masuk Payakumbuh tu. Indah, kecil Jepang ko korewa na deska. Iko kue na ibu jua ko namanya korewa. Nah, tu bahasa Jepangnya. Jawa orang Payakumbuh ko kalau main ndak nang kore ko doan ko na lombu gaje. Lain nyambung maksudnya. Bangi Jepang ko, bongi Jepang. Kecil Jepang ko, bagero. Ndak cameh ke ibu-ibu ko do Pak. Kata ibu-ibu ko, ndak bagulo doan, basoka aja. Itu kalau awak ndak mengarah, ndak mengerti. Jadi kita pakai judul kaji awak malam kini Tarhib Ramadan. Kita sediakan diri sabarasiah-barasiahnya menyambut Ramadan. Tadi imam kita lah membaca doa, ya kan? Kata doanya, Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna fi Ramadan. Ya kan? Layak Pak Amin kan tadi. Ya Allah, berkahilah kami di bulan Sya'ban ini dan sampaikanlah kami ke bulan Ramadan. Kenapa doa gitu? Ramadan itu akar katanya rimadun, artinya pembakaran. Jadi bulan Ramadan adalah bulan pelebur pembakar dosa-dosa kita. Kenapa kita berdosa, Pak? Karena ada dua sifat dalam diri kita. Yang pertama sifat fujur, yang kedua sifat takwa. Bagi sebagian kita banyak sifat fujur ini yang menominasi dari sifat takwa. Anggota KPU ada sifat takwanya Pak, ada. Tapi sifat fujurnya ada loh. Iya kan? Ada guru di sekolah, iya kan? Nyotes muridnya. 8 tambah 8 tambah 6 barat. Ya kan lah kode dia orang 22. Hanya gue sama dengannya 886. Aku cocok ang jadi anggota KPU lah kadang penting. Ini bapak-bapak. Anan membuat merubah angko tu Pak. Bukan tidak ada sifat takwa di dalam dirinya. Tapi sifat fujur lebih mendominasi dari sifat takwa. Jadi orang yang berbuat curang, orang yang tidak berbuat jujur, bukan tidak ada sifat takwanya. Karena kebetulan juga anggota KPU itu banyak orang Islam, ada sifat takwanya. Tapi sifat fujurnya lebih tinggi dari sifat takwa. Ini bapak-bapak, iya kan? Kaum muslimin yang terhormat. Makanya puasa Ramadan, kalau kita mau memanfaatkan, jadi bagi orang yang memanfaatkan, Pak. Bagi orang yang tidak memanfaatkan, jangankan Ramadan, seluruh bulan itu baginya 12 bulan itu tidak ada manfaatnya. Bagi orang yang tidak beriman. Karena di setiap bulan itu dia akan berbuat dosa saja. Iya kan? Tidak ada manfaatnya. Sama jo buruang beo mengecek Pak. Laya doi kemaknya dinyo. Tidak ada. Dia hanya sekadar meniru bahasa. Tapi tidak tahu apa maksud yang sebenarnya. Jadi Ramadan itu nanti yang akan datang ini, kalau kita mengerti apa itu Ramadan, dan kita ambil kesempatan untuk itu, sampai Nabi mengatakan man sama Ramadana imanan wahtisaban
ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Siapa yang mempuasakan Ramadan itu penuh dengan iman dan perhitungan dan keikhlasan, maka akan diampunkan dosa-dosanya yang telah berlalu. Kalau moga Pak Adil Ta'ala dikap saja umur 5 balik sehari, kini umur bola 72. Alwara tahun nembo buat dosa. 72 kurang 5 balik. Itu kalau saya ikhlas setiap tahun berpuasa itu penuh keikhlasan dan keimanan, dosa saya yang berlalu itu diampunkan oleh Allah. Tahun datang, Ramadan datang lagi, kita puasakan dengan ikhlas lagi, akhirnya dosa kita itu akan hilang. Maka kita seperti lahir dulu kembali. Kalau kita mati, itulah yang disebut husnul khatimah, pulang ke hadirat Allah dengan bersih kembali. Inilah sebenarnya yang harus kita cari. Maka kita harus memanfaatkan Ramadan datang. Tapi Bapak Ibu, karena tanggal sawale awak mulai puasa nanti, kini hari tanggal 24. Saya yakin Pak, mudah-mudahan indah ya. Awak nani musaji kini gua mungkin adonan mati sebelum Ramadan. Iya Pak, mau ndak manien dah. Karena kita ndak tahu dan ndak bisa memprediksi mati. Sesehat-sehat orang dilihat sanjo Pak. Pagilah umum mansede pengurus musaji, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Deh sama-sama makan bandrek jambo petang, sudah salat isya minum bandrek, iyo. Tapi paniang leo para siang tadi meninggal aja. Iya kan? Nah, maka awak membaca inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tapi mudah-mudahan doa Ustaz tadi, Allahumma barik kami engkau berkahi di bulan Syaban dan kemudian sampaikan kami ke bulan Ramadan. Mudah-mudahan begitu hendaknya. Amin. Apa-apa ibu-ibu lagi kadang hati kini itu ke menyambut bulan Ramadan. Lain. Kenapa? Yang pertama kaum muslimin dibukakan pintu surga. Itu mengkau gembira awak. Yang kedua ditutup pintu neraka. Yang ketiga diikat setan. Wanda kegembiraan. Iya kan? Makanya tidak ada ruang dan waktu bagi iblis dan setan untuk mengganggu kita. Tinggal kita memanfaatkan momen yang disediakan Allah itu. Pertama, apa persiapannya? Harus kita membersihkan hati. Bu, ibu-ibu dulu nih. Ibu-ibu lain sayang ke suami nalah pensiun. Kemudian suami nalah lama pensiun serupa mboko lah 16 tahun. Ya kan? Itulah kurang sadonya. Jatah-jatah dahulu nak ada oleh kerana lah pensiun. Lah ibu urus je sampai kini. Ada sebagian padusi go Pak. Deinyo dari tulang rusuk bengkok makin gaek makin bengkok. Nak nyuacuan suaminya kale. Ko ayamang dak talu ko le pailang leje. Kalau seperti ini seorang istri tidak ada dia minta maaf kepada suaminya dan suaminya tidak diacuhkan lagi setelah tua karena pendapatannya tidak seperti itu lagi, berpuasa padusi menjadi bini serupa itu, puasanya tidak diterima oleh Allah. Karena apa? Karena durhaka kepada suaminya. Hati-hati ya Bu. Oh Bu, menurut ibu, kita suami istri ko ada orang Minang mengecehan sama kudo jo bendi jo kusie. Ya kan, kalau kudo ndak pakai bendi di mana penumpang naik namanya kudo pacu atau kudo baban. Tapi kalau kudo ko dia gia bendi itu bisa penumpang naik diminta seo-nya kainyo. Kalau bendi nan pakai kudo konda ado kusie, mangko langkahnya kemari pai selari bisa bertabrakan.
Sabok kudo tu badannya nanggadang tanagonyo kue tapi akan ndak ada. Tandonya ndak meraka saja lai sampai ke nedabih ndak mua bersarawa. Ya kan? Padahal kudo tu kaum muslimin para jamaah, ya kan? Oratnya ndak tanggung. Tapi dia perlihatkan saja. Makanya orang yang tidak punya akal perlu pengendalinya. Namanya kusie. Ya kan? Amako kudo tu para siang di keluar di kandang dia sagu bacancang. Diangkat kakinya kate diambil paku jo panokok diambil sepatu basi. Dipasang itu kayaknya. Sabok bekonyo kawai itu lari melo bendi. Kakak. Kena capek kukunya cair. Ada nampak dia pak kusi membalian kudonya sepatu bata. Ada lah pak sepatu basi. Ya kan? Kemudian 5 penumpang naik bindi dielo. Itulah silang kaki penumpang di tengah. 3 dielo, 2 dielo. Kalau talambe lari awak dilakak jo cambui. Tak kancang na lari babui haya selero. La 2 kali kusia makan nang kudo kan ndak do di pabasuan di kusia do. Sambadang do. Namun kudo ndak pandai menggeliang pak, tetap manggut. Kama awak jalan ledaj. Jadi ada kudo tu pak, ndak do menggeliang pak. Manggut saja. Kutiko lari itu mato ditutui di kursi gitu. Dirusut. Pernah ditanyuan orang, Pak kursi. Ba mangko batutui na mato kudo ko. Supaya jangan nampak dek kudo ko penumpang magi piti kawak. Itulah nasib kudo wendi pak. Nama ngumpul pitiku kusia. Nama ilo bendi inyo. Akini pertanyaan nambo ke ibu-ibu. Di rumah tangga awak sianang kusia kan? Ibu-ibu kok sadonya kudo kok? Termasuk ambo. Kami laki-laki kok kudo sadonya. Bangka kudu bendi delo karena penumpang banyak. Ada penumpang dan mahasiswa, adonan siswa, adonan di SMP. Kironya anak ni di SMP ko lah umur 6 balik, dapat lu buah salik, lain lu adiknya cek lain. Ndak lapih dari baban. Iya kan? Lama-lama kudo ko pasti ndak taluk melo bendile. Ibarat kami lah pensiun. Beliau lah pensiun, nambo lah pensiun. Siapa pegawai lah pensiun. Kalau umur lah dia teh 60-an. Ambo malah 56 tu. Banyak terjadi si suami nak melede koko ibu. Itu kadang-kadangnya pikun. Ya kan? Kadang-kadang keciknya lah berulang-ulang. Maka ibu harus setia menjaganya. Ya kan? Ibu-ibu durako kainyo nasi ndak diambilan, kopi ndak dibuat. Bang ko lamo na laki den ko mati macam. Tu masuk neraka ibu nanti. Ada orang memasak nang kaji ke Ustaz Serupu itu ndak tu den saya menyampaikan. Sebab ada laki-laki loh. Ya kan? Untung saja badan ko lah sehat. Orang nang kama urus ndak ada lainnya na meninggal dulu tu ke bagi cembo. Ya kan? La singke panjang ke dunia, panjang pandang ke akhirat, cupak padua gantang balanjuang angok babalik kenan punyo. Ya kan? Ndak ada beda. Nah, jadi kaum muslimin yang terhormat, bapak-bapak, ibu-ibu, mari kita sama-sama merawat suami yang telah tua. Mbak itu jual bapak. Istri kalau laku kau tak menarik lalu bapak itu mukunya lah juta orang bawa. Dua-duanya lah paunjul.
lututnya lah pangapuran, matonya lah butuh katarak, duduk sembahyang lagi kurisi, iya kan? Dibawa beralih terpaksa dibimbing naik oto. Itu semuanya cobaan. Ketika muda kita tidak seperti itu. Ketika muda pak tidak tanggung centeng nyawa, malah orang adat memantun nyawa. Anak daru jo marah pulai bak talam jo tudong saji, bak kapuran jo sawoknya, siku ikan siku kulari, samo tajalo kaduanya, cie bulan cie matahari, samo bacayo kaduanya. Ada laki-laki pak de istri jo ndak menarik oleh pinti simpan nanyo lai banyak, anyo babini mudo, maaf pak, kiro jo tanah kuawa ndak talok babini mudo koleh. Ya kan? Baba di lau be kue kiro mati sedang bergaul. Putih hangok tu. Jadi kok kababini itu nan sepadan jo awak jo dicari. Ya kan? Kalau ala gaek nanggak gaek lo ini. Untuk makasih-kasihan zen itu. Kalau lo maaf-maafan tu dicium ci Allah. Iya kan? Jadi kaum muslimin kalau sadonya di pasoan, coba deh pak. Kalau di param pisang buai jo karisia, dia kia kulit limau itu manis rasanya pak. Bisa jo masak samalam di param jo karibi, di luar kulitnya kuning, di dalam isinya kucing. Karena masak tapaso. Jadi orang gaek nama makan ube kue babini mudo itu orang pandi itu. Karena danyui nadi janyui nyantuang waktu ndak sesuai le. Refleksi kita lah kurang, hormon kita lah kurang. Iya kan? Jadi jangan dipasuannya nangai babini mudo. Walaupun banyaknya simpanan, banyaknya piti tu jangan. Jangan main-main secucu le. Lain terang pak kecil tu. Ya kan? Nyo ndak boleh ibu-ibu sedisalahan bapak koyo. Terjadi keresahan di rumah tangga, anak-anak menjadi pencandu narkoba, dia tidak betah di rumah. Karena apa? Karena ibu dan ayahnya tidak akur. Nampak yang buruknya kalau padusi baulah dalam rumah tangga. Orang kini menyebut selingkuh. Kuda selingkuh tu tak jadi pasti ada orang laki-laki yang menggaduhinya. Tapi seharusnya perempuan itu karena tidak aktif, dia harus tinggi imannya, bertahan. Kalau laki-laki itu aktif. Nah, tapi bapak-bapak sebagai contoh alam ya, panukiat pisau sirawi, ambil galak batang lintah buang, salodang jadikan niru. Nan satitik jadi kalawi, nan sakapa jadikan gunung, alam takambang jadi guru. Dari kehidupan burung-burung, dari kehidupan flora dan fauna, itu ada contoh-contoh. Makanya ibu-ibu muda nak nanggae dah. Kalau ada ibu-ibu muda umur 45 ke bawah, tu masih muda tu. Iya kan? Saya sarankan selalulah kita membahagiakan rumah tangga itu berdasarkan agama kita dasari. Jangan berdasarkan cinta palsu dan uang. Ya kan? Nah, jadi kokonan salah dia. Jangan membahagiai sedang buat mengaji kau. Baik kau saya. Kalau kayu membahagiai kau, sabalun mengaji tadi. Kalau lah sadar mengaji kau dibagi, konsentrasi orang terbaca. Nah, jadi yang mohon maaf, apa-apa nan otonya tagak kau, gunanya dia giai. Ya kan, lah sudah mengaji kau hilang. Kalau ustaz kau perlu bandrek, sebabnya mengecek. Ya kan, ikut nan tukang danga saja. Jadi sabar saja laki sudah mengaji, baru kita minum. Lain tak ada pak. Kena tak sampai kaji kau. Nah, suai.
Jadi ibu-ibu nan muda, ibu-ibu muda tu anak ambo. Jangan kalian berumah tangga serupa puyuh. Koyo di pasar nan swanta ko dek pengurus ulang pengajian puyuh tu Pak Ustaz. Kalau bantu puyuh ko bini awak banyak ka berpuasa. Parangenya saya ndak elok. Kini ambo tanya ke ibu-ibu di YouTube lah do ko mah. Ya kan? Ambo tanya ibu-ibu muda balik. Puyuh ko gadang badannya atau ketek? Panjang ikuannya atau singke? 3 jarinya atau ampe? Siko banyak awak tatagun Pak. Kerana mungkin tak mencari secara nyata ba'a kaki puyuh. Jadi burung puyuh itu kakinya, jarinya 3 je Pak. Iya kan? Nah, makanya inyo ndak bisa enggok di batang kayu, nyo enggok di dalam sama. Kalau di batang kayu kan mencakam tuh. Kalau dalam sama bisa dia terumpui sebatang luwe. Sekarang pertanyaannya lagi. Ba mangko badannya ketek, ba mangko ikuannya singke, ba mangko jarinya ndak cukui. Nan marami talu puyuh tu puyuh jantan. Puyuh betina kama Pak Ustaz kabur. Lari. Lah sudahnya batalu tu, puyuh betina ko lari. Alam itu sekecil puyuh jantan di tepi pemetang sawah. Kamalah bini dan tadi hari paujan talua ka diarami. Kalau talua ndak diarami ndak manate. Mencari keadaan serupa itu nyo merasa bertanggung jawab. Ya Allah, beri saya kesehatan dan kekuatan ya Allah. Biarlah saya mengerami telur ini. Karena telur ini berada di sampingku karena buah cinta kami berdua. Hanya maram lah puyuh jantan. Di kalau ada basuh dapat dalam ladang sawit puyuh maram tu puyuh jantan tu jangan dapat gaduh. Nyo sadang rusuh tu memikian bini nyo ndak do. Asadang nyo maram tu nyo babuni je mah. Ibu wak menengah puyuh jantan meratok ko Pak. Siang malam. Lai pulang bininya. Indah sampai talua ko manate. Lama nate talua ko dari hari ke hari, dari pakan ke pakan, ikan akhirnya lah babulu. Lah raja nya tabang. Karena dunia binatang itu induknya ndak berakar, anaknya ndak berakar, tu capek dia tu tunjuk ada Allah. Aku suka memelihara jawi Pak. Iya kan? Lalaya nak jawi itu hanya kubiak kuku dewa ketek. Itu atau Pak boleh capeknya tagak. Ndak lama dah Pak 10 ini lah tagak anak jawi nelayan. Abang kau cuitu binatang karena induknya ndak pandai mendukung. Karo bang kau bisa mendukung anak Ustaz. Karo tu dari orang. Orang yang tak salat nyo sumpah dia Allah jadi karo. Cuma nyo jadi karo tu taknya nyo pakai tek dia Allah. Tapi kebiasaannya jadi orang tadi tabawonyo dia nyo. Akhirnya dapat pisang karo tu gak sesikit nyo kumpuan sadonya. Jadi nyo lobo sebagai manusia dulu lah jadi karo tabawo jadi nyo. Akini orang banyak nak meniru karo tu. Ya kan lobo. Ya. Ndak dapat wak 3 kali anak dia usahawan. Jadi bisa yo. Karo. Situ je pak kaum muslimin kalau ada apa pakaro, ya kan? Selesai secara kekeluargaan Pak. Ya kan? Bab itu banyak kini Pak anjing bercakap kucing pakaro daging. Nan jadi hakimnya karo.
nyo gigi kadang salah dek karo manuntui anjing punya dan ketek punya kucing kadang anyo gigi lo punya kucing nang kadang konyo kadang lo gigi dek baru ko ketek lo punya kucing lagi akhirnya kucing menuntui anjing menuntui akhirnya nanyo gigi tu habis dek karo ko se itu gini tapi kalau hakim lah pensiun nak tu ini apa dan ini kawannya ancu itu pak nang kanyang tu orang madili iya kan nyosamo jo talang suligi ujung pangka mengenai itu pak tapi orang nan menonjol sifat tapi tak sadonya situ dah pak aduh jo orang nan awak tak boleh menuduh orang buruk sadonya dah pak di Arab kan kailok seorang kecil awak enggak di Arab ada Nabi, ada Abu Jahil, ada Abu Lahab. Iya kan? Di Mesir ada Fir'aun, di Indonesia ada je orang bantu Fir'aun. Fir'aun asli di Mesir. Jadi setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Semenjak Nabi Adam sampai sekarang tetap ada orang baik, tetap ada orang jahat. Kenapa? Kalau indah kosong keduanya. Kalau orang buruk saya dosa-doanya pak kosong surga. Kalau orang baik saya dosa-doanya kosong neraka. Allah lah menciptakan neraka. Nah, cerita tadi belum selesai nak bu. Bertanya boleh. Kalau kadang anak puyuh tadi, bertanya lah nyo kayahnya. Ya, awak lihat burung lain ya, ado punya mama. Awak mama awak ya, menangis pak puyuh bapak. Dena itu janang tanya juga, amang hilang tak tentu rimbo, mati tak tentu kubur, maka apa cari, apa akan layak do. Ya kan, itulah nasib anak puyuh jawab pak puyuh. Atu bertanya ibu-ibu, kamain duk puyuh tadi ustaz, mencari laki jelek. Yo kata, ada lakinya laki je. Abi ko la batalu lo je laki nang kedua tu hanya tabang le. Balaki lo jelek. Lawa talu lo nya tabang le. Jadi ada apa nang bakabun sawit, kok bakabun gatak segala macam lah. Basuo dapat induk puyuh ko. Ba menandoinya je puyuh jantan ustaz. Kalau puyuh jantan bunyinya na model tadi. Kalau bunyinya tu sedang marah. Kalau puyuh betina tu itu si bunyinya. Cer. Pergi lo laki je. Kalau nampak dapat puyuh betina ko di ladang sawit dah biasa dah.